Россию умом не понять, аршином общим не измерить. У ней особенный стан. В Россию можно только верить диэн улуу нуучча поэта Федор Тютчев хоһоонунан Элгээйбит бары олохтоохторун бэс ыйын 12-ис күнэ Улуу Модун Россия күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Биһиги киэн туттабыт Россиябыт баай историятынан, культуратынан, наукатынан, ону тэҥэ бүгүҥҥү кыайыыларынан, ситиһиилэринэн. 1990 сыллаахха Сэбиэскэй Союз ыһыллыытын кэмигэр Российскай Федерация норуотун депутаттарын бастакы съеһигэр Россия суверенитетын декларацията ылыллыбыта. 1994 сылтан бу Россия күнэ государственнай бырааһынньык быһыытынан биллэриллибитэ уонна 1998 сылтан Россия күнэ диэн бары Россия олохтоохторун ил-эйэ уонна сомоҕолоһуу бырааһынньыгынан биллэриллэн күн бүгүҥҥээҥҥэ дылы бу күнү биһиги өрө көтөҕүллүүлээхтик ылабыт. Үтүө күнүнэн Элгээйи нэһилиэгин олохтоохторо, Сергей Зверев аатынан фольклор түмэлигэр, Уйбаан Уолур аатынан модельнай библиотека уонна фольклор түмэлин холбоһуктаах тэрээһиннэринэн Россия күнүгэр аналлаах улахан быыстапка турда. Манна эһиги көрүөххүт «Витязи русского стола» диэн аатынан сылабаардар коллекцияларын, араас чэйдэр манна быыстапкаҕа турдулар. Ону таһынан Россияҕа историятыгар сыһыаннаах кинигэ быыстапката уонна Россия араас куораттарын уонна республикаларын көрдөрөр магниттар быыстапкалара баар. Россия күнүгэр аналлаах быыстапкаҕа салгыы турдулар. Россияттан араас сувенирдар, ол курдук бу куораттары көрдөрөр остуолга ууруллар тэриэлкэлэр, нуучча матрешкалара уонна бу былааттар. Бу сэргэх уонна сонун быыстапканы кэлэн көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Быыстапка кэлэр нэдиэлэ, ол аата бэс ыйын уһайта күнүгэр диэри фольклор түмэлигэр туруоҕа. Та березка, та рябина, Куст ракеты над рекой, Край родной навек любимый, Где найдешь еще такой, Где найдешь еще такой? От морей до гор высоких, Посреди родных широт Все бегут, бегут дороги, И зовут они вперед, И зовут они вперед. Солнцем залиты долины, И куда ни брошь взгляд, Край родной.